The track is damaged. Punched right through their armor. We didn't penetrate their armor. Got him. This vehicle has got it. Main gun hit. Enemy is hit. We're done for. Get out. Penetration. They're knocked out. Got him! Enemy destroyed. Let's go! Penetration! Enemy is hit. Our fuel is dead. We've lost half our gas. Penetration. We got him! The commander is knocked out. Bail out! This vehicle is headed! Time to roll out.